Buɣim ŋɔ ni daa diri shɛm maa, a mi ti ni tooi tihili bee? Yaa nyom! Sinii la ka ti labina ni ti tuɣi maa. Yaa nyom! 3 and 4. Yɛla ŋɔ piligu daa bi ŋmani din chaŋ lala, amaa ŋubi naa ŋuna shee ŋubili ni. Mister Ibu ni daa ti bahi chaŋ o silimiin tiŋ la, mani ka sinii maa daa zani. Amaa o ba kpeennim mini o ba pirinim nam bɔbila n-daa dii kpɛhi yɛla maa zaa yɔɣu, domin bɛ daa ŋma o ʒiri deei liɣiri paai tariga, ka doo ti kuna ka yɛla mili. Ibu daa zami ni bɛ ŋma o ʒiri yɛli ni sokam kpiya ka deei liɣiri ni bɛ bo nam la, bɛ mali mi bɛ kuya, ka niriba kpi ka o kuli maana. Din ŋuna yɛtɔɣa m-bɔŋɔ, Yaa nyom, 3 and 4. A ba kpɛm ni n-yɛla, a ba piri kpaari o n-kani a. Tipa n-sa ku ŋme o ka bɛ n-chɛ ni wahi n-sa dim. Complain! Complain! Bɛ bo tɔɣa n-ti bala, o ku zaŋmi ti pua ka zo n-labi kura nti kpɛri hali o bi garigira. A da sa nim maa ka nyahi nintam daa a bahi wa ka bi shɛm maa zaa. M ba piri kpaari o bini daa yi na kpiya ka n sayi ni laɣ shɛli maa n yɛn dihi li mi. A ni nya li. Because we are not coming here to waste our time. Pɔi! Abba, n na pɔra. Ŋun je ni bi bu o, ŋun gɔbi mi chinchini maa. Dɔnzɔma! Amaa loya gbaɣili gba daa yi o daalizina la hali nti yɛn yihi sooja daalizini ni ka di daa niŋ zaŋ yuui ka yɛla mili chɛ ka ti bahi pali yɛla ŋɔ zaa sinii ŋɔ ni n-nyɛ nyaanyim, nandahima, biɛrim din saɣi biɛrim ni ninkuunsi ni labaligu din mali alaafee sinii tulli ŋɔ ni. Yaa nyom 3 and 4. Ku zaŋ o kpɛhi ka kpari vun o nuu. Ti yɛri ŋɔ o daazinsi maa ni yiɣisi, di mali yaa pam. Di kee kpa shɛli zaŋ li kpɛhi. Maa ni pii samli ti a ka a chaŋ ti kɔhi ba maa mi this time binshɛɣu bi lahi tiri n gbara Ghana m gashi ka di bɔri ni a lɛbi n girlfriend ka ti tumda. Kundana maŋa maŋa ka ti nandana. Di bi chaŋ. Maŋa maŋ ka a nya gadam ka yi ŋmɛri di bɛ. Oya! Oya! A nyɛla a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhimbu ya dahdali. Di zaɣ bɔbili maa bɛn nyɛ Yɛm Production, looya gbaɣili shitɔɣu din be IK pali daa ŋɔ zuɣu la, ni labzuɣu shitɔɣu be buɣim duu gbuni. Sinii ŋɔ lahi be Mister Ibu shitɔɣu ni. A yi ŋmaligi Lamasha Runabout maa n-niŋ ka a chani la ka kpaɣi yili puli maa nuzaa zuɣu. Mister Ibu shitɔɣu lahi shɛba ni. Sinii maa ka ti boli yaa nyom 3 and 4 chɛ ka ti bahi pali salinli maa. O nyɛ shɛm maa, o nyɛ ma shɛm maa, o nyɛ shɛm maa. No man can walk out on his own story. I'm SKY the Tamale boy. Negus Nagasti. Go. Time wait for no man, no. Time wait for no man, no. Time wait for no man, no. Time wait for no man. So Murkashinguli a time. Kardola time. So Murkashinguli a time. Kardola time. Time wait for no man, no. Time wait for no man, no. Time wait for no man, no. Time wait for no man. Boss family. Kings and queens. Kokura iko biane. Kokura iko biane. Yusuma yusuma mkadira. This what that I'm at machine, no pain, no gain. Sahaba zaya de chana, ya fele paladin diama. Takama yaya makasha abutum da bokatira abupana ya kupapia nang maiga apalapia da dol duniya. Umar kashin guli atan. Namina! Subhanallah, buwa! Muhammad Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maimuna! Man mi na kuli be yili ŋɔ zuɣu yuma ka je ka a ʒini lɔ. To mani. Mani kamina garisani pahi bɛ zuɣu. So miri ka ʒinguli a time Ka di dolila time So miri ka ʒi So miri ka ʒinguli a time Ka di dolila time Time wait for no man no Time wait for no man no Time wait for no man no Time wait for no man Ni bɔri alaafee. Eh, yes my lord. Zuŋɔ silimiingoli dabaala. Silimiingoli. Eh, silimiingoli nasara goli. A ʒi to zuŋɔ goli biɛɣu pihita wari yɛn kabiga suhila ni silimiin yɛli. Di zuɣu kpaŋa mi ka a kuli zaŋ n duu yɔri na. Ka n ni yɛli ka afa ŋɔ ni yɛli ka i fɔnfɔ din di ŋmanila yɛli saandi n nyɛli. Eh, afa a house m bɔŋɔ. To kpɛm ti zaŋ n duu yɔri na. Nyama n zaya shɛm. Nyama n ʒiya ŋɔ maa a kuli dila a ba mini a ma amaana ka ʒiya ŋɔ. A di kuli tu ka a di kuli nyɛla nahu binkɔb kpeeni. Kaman a yi kuli lihi biɛhigu puuni, Dagbamba mi kuli ŋmaarila bɛ aayanima ka di ŋmanila di bela Alkur'aani puuni ni ninsal yi bari ŋ-ŋɔ maa ka ka liɣiri tɔ binkɔbigu n-nyɛ o. A ʒi gba kpɛm ti zaŋ liɣiri ti ma. Nyama, a mi ni zaŋ binshɛɣu ʒiɛya ŋɔ maa, yinim ŋɔ maa n-kuri musulinsi daadiini yuli maa. A di a ba mini a ma zualinsi. Di shikuya ni Dagbambili nya musulimbila. Ŋun maa Maimuna Atu. Eeh! Maimuna, bɔri ka a niŋdi lala? Ma ni tooi chɛ a liɣiri jɛla ka kara yili ŋɔ ni a ni yɛn yo shɛŋa a yɛri ŋɔ maa. Nyama, hal bɛ ni booni binshɛɣu combination din ka a daa zaŋ a liiga n-ti namda ka zaŋ bɔbigu maa ti Naawuni bee o zaŋ o zaŋmi ti o zabiri ka zaŋ tikpara ti Naawuni kpɛm ti zaŋ n liɣiri ti ma na. A lɛbigimiya saha saha. Landlady ŋɔ di ni kuli nyɛ maa di kuli yɛri ti bi bɔri ma n-kpi amaa a lan zaŋ ti zali yɛri ti shɛm maa mara. A ku diya ka a yi ka chani yili. To a daa bi tɔhi ba ka m be yili ŋɔ nyam biŋkɔbigu lihi ŋɔ nyaaŋa polo ka doo kuli booi ka chaŋ ti be Saudiya zuŋɔ yuun muna anahi. To ŋun yi kuli yɛn saɣi karili di n-taɣi di naam maa ka duu yom lan nyɛ a tom. Yili ŋɔ zaa mali saha shɛli maa naa kuli yɛn saha shɛli daa beni mi ka o kuli chaŋ ti ʒini di saɣi titali ka tam saha shɛli nyama o saɣila duu maa saha shɛli o saɣilim maa nyini n-liɣiri ka zaŋdi dari saha maa niŋdi li maa. Bɔɣa zaŋ liɣiri maa to niŋ nuu ni lala. Ai! Achidiya ni niri nya di dolira Chisim saha ka hantala oho Saha bi saɣi ti ti So lɛbigin yɛlli Noli m be nyuri ti Man yɛla yɛmaŋli I fail it no be me It no be me Bɔga niŋ Sama liɣiri ti mani Bala n kaɣi chimbuli n tabili. Wato a luɣisimi ni a niŋ chaŋ ti da kom leeshi. A nɛma ŋɔ maa din yihi a yili ŋɔ nyɛma a nɛma ŋɔ din mɔŋ a doo. Man yɛra maa, Naawuni zuɣu a ku nyɛla ŋun yɛn daagi ka a ni maa, amaa a ku nyɛ ŋun yɛn zaŋ a kulo niŋ ti ʒili. Zaŋ ti ma. N nyɛma alaha. Nyɛma, diɛm ka chɛ ti kahi nɛma yi. Diɛm ka chɛ ti kahi nɛma yi. Ka bɛ ni niŋdi shɛm maa, a ʒi gba, a bi mi, so mi bi yɛl a. Boss family, kings and queens. Ka pumpɔŋɔ yaa, a ni lee lan ʒiya n-sɔɣiri lihiri ma ka sɔɣiri bɛ ni naba bɔhi, Man mini a ŋun lee mali story? Zom Naawuni, a mini ya paɣa m-pam o zuɣu shɛm maa, nolɔri goli ni ti zuŋ o daba la, zomiya Naawuni, nyamiya zuɣu. Bɔɣa zaŋ niŋ a zuɣu ni lala. Zomlana shiri ku zaŋ balati shɛli n-gbaagi a sapira ŋɔ ni n-kahim ma nti a bia dɔɣibu bi tɛhira. Eeh! Nyama, a kul zaŋ paɣa na ka o ti be ŋɔ maa ka a bi bɔri paɣa pahiri o zuɣu, a je bia. Eeh! Dɔɣibu yɛla bi tɛhira, paɣa yi ti kul gari balati biɛɣu kam, to dɔɣim yɛla bi tɛhiri ŋuna. Bom paɣa na nti pahi o zuɣu ka bɛ beni, Naawuni yi yu o zuɣu suŋ ni tabili o. Yi. Din tahili ka ti beni ka o bi garigiri ma, a ni kpuɣi paɣa ka o ti dɔɣi nyɔri ba ya, o mi ni bi dɔɣi ya di ka taali. Eeh to nyɛ yi je nyɔri doo maa ŋun bɔri nyɔra ka daa nyin bi suhuri ti mini nyaɣisim yi laɣim ya ka bia ti kana ti pahi ma amaa naa bom o shee a di chɛ ka ʒiya n nyɔri m bala ka daa nyin je nyɔra. Ka lan ku yɛli ka nyin fo n-je chim ka kuli nɔ nyɛ a jinjam gbali ni be shɛm. Nyin na ʒin ku so jinjam ka di ku be ka Dagbaŋ doo ni so n-nyɛ gbali yi yɛn bela India ka yin chani Nigeria maa, bɔ ka ti niŋ a? Eh? Ala yo. Ala ka ara yo. Ala tufa ka zanna. Landlady. Paro. Paro, paro, paro. Wai, wai, wai. Eh, nyama, paro. Subhanallah. Yi zɔri ka suɣuri. Tɔhi bɛ kpani sambani maa yi kuna paana. Furi ya ka yiɣi ma yi zɔri ka suɣuri. Get it all time. Time wait for no man. Bɛ muni shiba a yi diri bini bɛ gbubi hali zuɣu dibaayi shɛɣu maa ni yaa kuli shee maa a yi lahi diri bini di kuli bi tomi haba n dee di niŋ ka n zaŋ chaŋ ti daai n dee niŋ tuwa n bila. Ma n saɣim. O yaba a labina m ba yi kpɛrilana m ma yi dana Maa yi na n saɣim bi kam na a ŋahinima bi kam na bi kana ti puhibu na bɛ niŋ puhi a tiba ayi ai to nyini ni ku be shɛm m-bala hali a ŋmani bindirigu gba dini ka man zaŋ tiba n zaɣim maa Naawuni zuɣu ka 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 bi ti a laɣim ni a zaŋ zali bɛ di yɛn taami yaa ka yili ŋɔ maa M ba so ŋun beni maa ŋuni ka ti ka puhi ba ka bɛ baŋ o ni o deei daguli ni bɛ ti laba bini ti a. To a mi o di o di yirimi o di yirimi ka zani puhi ba maa. Di chaŋ hali a ba yi kuna ti di ka guui o dini maa ka a lee kpuɣi di a ba ŋun dini zaŋ o yi chaŋ ka kuna ka yaa bi buɣi o ni di ka guui o mi buɣi o ni naali a ba ŋmani maa dini tamya maa. N gulo o. N gulo ka o kana. O kana o ni di ka taa. Ka o ka n ti di ka tima ka ma naan di. Eh eh maa ba. Kum din bala din nyɛ o labi kuna ma ti zaa din nyula koko ka yi maa kumi kumi kum ni gbaai maa n bi kuna kumi kumi din bala o gba zaa na bi kuna. Ai n yaba di di wa di di ka o yaa kuna ti lu n zuɣu maa mi o eh n yaba Naawuni niriba n nyɛ ma ŋɔ yɛtɔɣa boli bala eh. To dim diri ku dim jo dim jo ka chɛ maunda ko di a ku dirila jo di di pa maunda ka a nuhiri bɔri shɛŋa mali ku zani yaa yaa di diri pam pam yaa dim zaa zaa nyini di ŋum nimdi maa a ba ka n niŋ pa maa naanzu ka di niŋdi lala Dabu boli nyima ŋɔ ba labima bia sangam a ba labima bia sangam Naawuni m mali li. Kana labisi a ni daɣiri maa yɛli. N dina lihirimi yɛn nyɛ ŋun paɣiri nɛma maa, ti paɣi paɣiri maa. Ŋɔ kaman di na kɔlibi yooi kana ti paɣi. N di daɣiya pam. Chɛ n-kuli bo soya yaa n-nya binshɛli bɛ ni wuhi maa. Ka bɛ deei Ka bɛ nyɛ dibayi dibata ka kuli yihi ma bin ŋmaa zaɣ maŋli wa. To din yi do kpe ŋɔ a ku lan kana ŋɔ. Paɣa dede, paɣa dede. Ka a piigi a. Aya, n di bahi kpalim yili ŋɔ. A miri lala di bi so ŋɔ. Naawuni ka chɛ nira mi ku bɔra ka a be kankaŋa. Amaa di so din pahi. Din paani maa, maa di lee bi tumi ni n mi niri ka di. O yɛri nɛma ŋɔ, a yaa yaɣa ni a mini ti A nyɛri n nyɛ shɛm. Shee m-bo soli puhi ŋɔ wuhiriba maa. Ka bɛ wuhi ba a ni zaŋ sɔŋ ka a piigi li. A ku nyu yɛli ba. Alhaji, a duma ni ka o yina maa. O sa jɛli di mini o. Di ŋmanila a daa yɛli ka di ŋmanila a daŋ bala. Di nyɛla di zuɣu bɔ niŋda. Ŋmaligim ya kpe. Laledi, laledi, yaɣa n kpe duu. Paani ya. Wahala niŋdi bɛ nini ti kpe ma n-yili la lala. A be tɔbu ni. Ka taai din nyɛ shɛli kam zaawuni puuni. Ma a ni boli. Ni boli a. Tɔ. Zaŋ ya liɣiri tim misa guumi ka n kariya n kariya je kpaari o ka n ku guui n guubu zaa ka kɔŋ a paabu ɛhɛ Tɔŋ mi ni bi guuri maa amaa di gbaai bi jɛŋgbariga to di zuɣu zaŋ ya n liɣiri tima timiya ma n liɣiri amaa mi n liɣiri ka yi sa guuri mi gbaara maa. O maa sa mi liɣiri n zɔri ka yi zɔri dolli ni yi paagi o n zaŋ n gbaagi o na ti tima. Ɛɛh! Zilim balli chaŋla ya ka ninsal mini o kpee zabira. Yɛn ka liɣiri maa ka di ti zaŋ tɔɣisi ma hankali yɛtɔɣa. Dini n-nyɛ ninsal tali maa. Ka nir yaa n-ka liɣiri ka lahi yɛn nyɛ ninvuɣ fini, di bi tu ni bɛ tua faralan ka lan tua ninvuɣ faralan fini ŋɔ. Tɔ ninvuɣ fintali ka yi sa tum maa. Dini n-nyɛ yin vɔbisi na n-nyɛ m mini yi tab ni ʒiya, ka yi ŋmaligi vaai guui n-chɛ kaman ninkuri ŋɔ guui hal n-guui bi tariga. Tɔ di niŋ ka din ka n ʒiya ka yi kana paai ma, tɔ di pa taali. Yi karigu maa yɛn tima bee? Yina ka bɛ o, amaa yi nya yin tima. To saha shɛli ni shɛm man na bɔrila man koolila ŋun paɣiri paɣibu ka di bi chana. To di zuɣu m bɔrimi ni ti nya tuma. Yi na ka liɣiri maa ka yi lee tumdi tuma maa, Naawuni ti chɛ ka yi nya liɣiri ka yi yoma. Yi na ku bɔri ni yi be yili ŋɔ shee na zaŋla a dabisili shɛŋa din yɛn kanna maa n-tumdi tuma maa, yi ti nya liɣiri ka yi yoma n-samli ka naan lan tum dabisili pali. Dinzuɣu guŋgɔŋ ŋɔ mini tahili ŋɔ m-bɔri ni yi kpuɣi li n-siɣi kuliga na nti pahi n nɛma n-du shinshɛɣu bɔrila paɣiba hali n duu maa bɔrila miligu n-tɛchɔnim beni ai hali m baanjira maa gba bɔrila malibu ka yi niŋdi li ka ti be yili ŋɔ yaa salamu salamu ka ti zaa mali suhupiɛlli din kuli nyɛ shɛm zaa m-bala ai. Brenda bila ni ko a ku paɣa paɣaba maa ka kpɛya. A yɛri maa nyini yɛn paɣi ti so ni N nyɛ garawa. Ti to jɔɣini mini taala ka bi nandili. Ti to jɔɣini mini taala ka bi nandili. A di chɛri ka ti zaɣasili wula. Garawa n ʒɛya ŋɔ tahali n ʒɛya ŋɔ. Bɛ ko ni puɣisi ka kodu maa naan zuɣu a mali maɣim pam. Bɛ ŋun gbuni nuu ka Dagbaŋ karankara ŋɔ bɔ ka a be lala? Ai ŋun ka a sabisira. Nima gbuni laana ka ko sɔɣili. Eh? Nima ni kpaari koma, nima kopu bili ŋɔ ni ŋma measuring cup m-bali. A miri la, to o bi chaŋ shikuru, o ʒi karachi nim binyɛra la. Naawuni zuɣu a yi niŋ ka kom mi mahigu ni niŋ luɣ shɛli polo pahi a mili li. Nyama, Naawuni zuɣu a ni taai maŋ sabila pahi di zaa ni yihila a duu yɔri puuni. Oi, dimbɔŋɔ a wumla mani a ʒiya naa di yuli a ʒima, a wumdila n yuli a ʒima. Buɣa ni puɣisi ka kodu maa, ŋuna bu ni ku go n-laani ka ko sɔɣu maa. Niŋ n-chaɣ tahili maa maɣilim ka a nya. Nyama bala n-kaɣi chimpini n-dabili ni ni wula. Sɔɔ. N ʒini kpaŋ so luɣuli di zuɣu man yi bi paŋ a luɣuli ka a nya ma ka n nyuri n tam ni yi mi yɛla ni man n yi bi paŋ a liɣiri nyu dam to nyimili ka a tɛhi ni n dam nyu bee di muha tɛhila yili gba ni tuni tuun shɛŋa maa Naawuni bi zabiri yɛli yili zuɣu Ka di kuli nyɛla biɛɣu n-nyɛ ti ni dam ŋɔ yɛltɔɣa m-be yi suhu ni. Dama yaa ni be yi suhu ni muɣi ya ŋɔ maa, ka yi zo tabila, ka yi puhiri jiŋli ka deei ka tuhi ti danyuri ŋɔ maa, ka ti ni mi yɛn yɛli ya la wula? Ti Duuma Naawuni, o yi yɛn bɔhi ti danyuri yaa, pa ti ko n-tuuni taali. Naawuni mi bi nam buɣim ka di nyɛ danyuri ko buɣim. Ban de ban zuri malila bɛ buɣim. Ban kuri niriba ti mi Naawuni be o biɛhigu shee ka buɣim be di biɛhigu shee. Di nya alichiba yi Naawuni ti yɛn bɔhila danyuriba ka zinanim bana ka wula ka ban deei ban fari niriba la ka bɛ gba ti yɛli wula. Di zuɣu ti Duuma Naawuni o bi nam so bahi na andunia yoli. Din yuli bela o ko, zinanim mali o taali, loto mali o taali, eh, ŋuna lahi mali taali pam. Oo, eh, pukpari gba yi ko ka so ko pimpina ayi ka a ko pimpii ni yini, taali nyɛla dini. Ŋun karimi dam ti Duuma Naawuni mi o yɛla yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Chɛma ka nyun dam. Chɛma ba ka nyun dam. Yihi wasu ka nyun dam. Tumiya yi tuma ka nyun dam. Alichioma yi yaa. Naawuni ku tooi di kara n-ti malaikanima ka bɛ ka ti sali n-sali ka bɛ paai awa pinaayi ka va ŋmarigi. Di saha n gba ku kpɛhi Naawuni nini. A ni ku tooi ye neen piɛla ni a doli palli chaŋ pal ʒiɛɣu ka kara ka di bi mooi, cheeri mooi. Naawuni naba lahiri a bi niŋdi zina nyin nyu daam. A bi nyu daam nyin ŋmaa loto n-na tam ti afa nim maa ni yɛli shɛm. Ni Naawuni daa nam ti ka yɛli ti ni maŋmaŋ alimuichi you are come well you are not through tuumbiɛri you are go back heaven create new people. Ni Naawuni ŋun ti maa na o nam dunia maa ka ka ti ka ti ku ka taai shɛli nɔri ku yɛn gba n wurim ti zaa ka dee ka ka lahi nam dunia palli you are creating new people new world yɛla pukpariba kom ya yaa Naawuni bɛ sabi taali dam nyubu di ka taali makirifu n nyɛli di ŋmanila a goli paɣa a ka taali a mi ka laara o zaŋ saɣim tim a ka. Man bi gbubi so tali ʒɛbu ŋɔ duɣi o baŋ ma ŋɔ mi ni bɔri shɛli n-zuɣu tiŋgbani ka Aisha Aisha zaŋ sɔɣim na N-zaŋ bo Sɔɣibu a yi niŋ sɔɣibu. Ya zaŋ sɔɣibu na. Ai saɣim nyɛla ka nyɛ yɛra saɣim. Saɣim yɛn di mi kum baŋ. N yab zaŋ di ye n yaba. Ka nyɛla. O ku chɛ damda nyubu mini nyubu ka ya. Gbaala ŋɔ. Teebu. Zama di daara di daara di daara ma yaa gba ka n ʒiya ka a choma a ni choma pam. Nyam nyama man sɔŋ a ni niŋ a tuŋ ka a yisi ka a ti jɛma ni ni daaga. Ya n bi wum a ni yɛli shɛli maa n saɣim maa ba. Yɛn yab zaŋ di. Ka di nyɛla dali bi dali. Ma ti nyɛla saamba o ŋahibu nim kana ka n zaŋ o ŋmani maa ni tiba ka ku ma nyin dini maa zali chisimam. Naawuni ko ka ti niŋ ŋun bi di a dini maa. O ni liri n-yab Adam yili Dama o ŋahinim zaŋ o laɣiri ti ba zuɣu. O gba ti ka puhi ba ka o zaŋ o laɣiri ti o. ŋahibu ŋɔ. O ŋahibira shiri a bi mi o mi. A bi mi o mi. M bɔrila shiri yi o. A mi ŋahibira shiri ka ba. Kete o yihi zahim maa bee? N kuligi ni zahim maa yiɣi yi bo ka o zaŋ niŋ. O ŋubo. O ŋubo. Di ŋmani maa n tamya maa bɔ yin O maa shɛŋa n yɛri binshɛɣu maa ni ʒiya ŋɔ yaa so ku amaa binshɛɣu kam gabiri tira nyɛ maa nyɛ nam bini tooi gabi leei nam bini tooi gabi ti paɣa musulinsi bini tooi gabi jiŋli puhi Binshɛɣu kam a ni tooi chani tin shee gba n-chani Ankara ka a nini ti lɛbi ka a zaŋ kpa boliga bɔri din tooi gabi. A ni tooi gabi kɔhi polo, amaa n nya ma n-saɣim dunia yaɣili zaa so ku tooi gabi n-saɣim n-ti so. A ʒiya yɛli so ku tooi gabi n-saɣim ti so. Ŋuni n-zaya maa bɔhim o dimni n-timi maa. A ŋmari ʒila a ni yɛli ni bɔhi nyini nyini hali kpe n-nyɛ ma. Eh? Hali kpe n-nyɛ ma. Ana pahiri ma m-ba. A gba ŋmɛmo ŋuni o mi ma o n-tiri n yaɣa ŋmɛbu. Nyini cham bɔhi a dumbiisi o mi ma yaa chɛba n-ti bɔhi a dumbiisi o mi ma. Ka a lee bɔhi ma gba zaa yɛli dabba bɛ miya ka mi ma. Kpɛŋɔ kpɛŋɔ ka Ma nyɛ bin kpɛm. Nyini ha a nyɛ nyina. Nyɛra nyɛra. N ba n pa nyɛra. N ma a bi ŋmɛ a bi ŋmɛ n ba nyɛra. Ka nyini tahi shɛtɔɣu maa na a bi kpuɣi saɣim maa mini o zahim maa ŋubi di naan kana lala. N ka ka mini ma zabira n nubiya zabiri ma ka ka mini ma zabira. A to zuwa ba. Ka ka n ba nyɛla anabi ka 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 ka. Di yɛra jɛri maa paɣa so yi mo yɛla ni maa mi ka kɔrigi maa di garigu paɣa suɣulu. Nyini a babala ti bi bɔra a babala. Rasenega, Nung na fila, Kata feel beat babe, Kata fancy on this. Bundang song mula banka banka nandang muta mula maka maka ai nungo andege lada lada kana wusata alexander nzu bundana timbanka bang mamanga nyama bundana timbanka bang mamanga ai di kagugi nyinti menanda yela ai di kagugi nyinti menanda yela nyama bundana timbanka bang mamanga nyama bundana timbanka bang mamanga ai di kagugi nyinti menanda yela ai di kagugi nyinti menanda yela oh kagugi de babai song mi ananda Ma nyinti ka ku babai, so ngum jeri ko na beti. Nyinti ka ku babai, so ngum jeri ko na beti. Bantiri ka guri tirla na wurtum babam. Bantiri ka guri tirla na wurtum babam. Da kalbani baga kakali, mabiya an ku hari. Anyama, ayan zaŋla din mindi duu mili dundɔŋ ŋɔ ni ka a baŋdi zama zama Ka bɛ ko sɔɣi m-bala. Zomiya ti Duuma Naawuni, mani ŋuna yi bahila niɣiri ŋɔ zuɣu, dama kom maa yi zali mi. Oi! Kpaari o! Ni wula bɔ a ʒi maa na? Tahi sɔɣi ŋɔ maa. Ka a ʒina ka teeri shɛli yi diri dabila bɔ a niŋ shɛm maa. Kaman nyini chɛ ka di kpaai bahi. Din kuli ʒiya o di kpaari bahira. Di mi ti deei a zuɣu ni ka kpaari bahi, nyini n-chɛ ka di kpaai bahi. Nyam diri dabila, di mi ku yɛra ŋun gba ʒiya yɛra. Nɛma maa ka lɔhi zali ma, paɣa mi yɛli. Paɣa maa maa ti ti di chɛ dahin shɛli. O a di ka yɛtɔɣ shɛli din ŋɔ yi labi yi nya shɛli maa na, yi ti nya paɣa maa yaa yɛn paɣi yɛn kana ti paɣi ka ʒe yɛli. Subhanallah, la ilaha illallah, m paɣa ti bɔri malila bia. Ka n tɔtɔnima n nyɛra jina niŋdi dini. To a yi baŋ na nyini yɛn paɣili. N chɛ ka o paɣili. O baŋ na chɛ o paɣili. Yi bi tu ka ninsal mi nya ba lee di be o kɔbili ni. Timbanka, baŋ ma maŋa, nyama bundana. Timbanka, baŋ ma maŋa, a yi ti ka guugi. Kul niŋ li zaa ka di yi. Ti yɛn ʒila kpe guli. Nyama bundana, timbanka, baŋ ma maŋa, nyama bundana. Di miri ka a niŋ chɛhili, din niŋ chɛhili dagiya, din niŋ chɛhili. Paɣa ki kpɛm ti paɣi ma baanjira maa ka paɣi shinshɛɣu maa. Timi nandan yɛla o yi teegi andaka ka so yɛn yɛli na sɔŋ mo di shɛli ti neegi ka gbaaka ka wunti zɔri yi polo sɔŋ a nyama ti sɔŋ mi nandambi ka bi gba zooyi ka bi gba zooyi yɛli shɛŋa bin daa ku tooi ka bi tooi tooli ka bi tooi tooli nyama ti sɔŋ mi nandambi ka bi gba zooyi ka bi gba zooyi yɛli shɛŋa bin daa ku tooi ka bi tooi tooli ka bi tooi tooli amaa n bi yɛli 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 ni a zaŋ zaati ka ʒiya nyama n bi yɛli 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 ni a zaŋ zaati ka ʒiya yan di ka guui shɛli la ka piti di zaŋ zaati ya ka gbi kum an di ka guui shɛli ka piti di zaŋ I be chairman, oh, one naira. Ni Dagbon yellow headmaster. Ladies, them Now because of you, baby, because of you. Now because of you, baby, because of you. Oh, your love behind me, pass to the more. Even if you like, I could chop another. Give command, I could cross China wall. Yeah, baby, all for you. Now because of you, baby, because of you. Now because of you, baby, all for you. Oh, when I look in your eyes, I just see my pickings. Girl, I cannot deny that you're all that I need. Oh, girl, I've been thinking of you. I just can't get my mind off you. Baby, tonight, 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 me and you. I go rock your body, rock your body. Yeah, you sweet, but so fake, you see. You sweet me, I'm not get Ogoli wanyoma. Tell me your price, I go pay, baby, I hold you. Ogoli wanyoma. Tell me your price, I go pay, baby. Amara. Chawla. Ka bɔ ka a gbuba. An bɛ bɔ sɛn. Ka zaŋ a nuu niŋ ŋɔ polo. Ka bɔ a noli ti fuɣi la di mini a nuu zaa ni a nɛma. N chɛla malika wa. Ka noli zaa mini a nuu zaa fuɣi. Nɛma a nuu gba. Zom ka n dam. Ban nɛm maa ka n zaŋ li dam dam. A ni yɛn dam, nyin zaŋ a nuu dam, di zaŋ a nuu mini a teezi zaa dam. Ʒinima. Hey! La ilaha illallah. Bro. Garba ban. Garba ba. Fried rice. Eh? Fried rice. Oh, fried rice. Fried rice man. Wa, bro, bro. Fried rice. Sasa na ko cheno. Bro, bro. Now, kache fried rice man. Now zo. Kore biya biya na bam. Eh? Oh, ai shikrim biya mara. Ta biya mara kan kana ka biya kan ande. Na. Ta biya mara. Oh, bro, bro. N ku yɛn yɛri niŋ daba ayi ka chɛ di bɛ ni lahi nya nya. Ma N ka n ti yaŋa wula. Kani na ŋɔ Ti naan kara kulla yɛla maa ni na ku be. Yɛn yɛn dolisi na ti nya nya yi daalaafee. Yɛla maa ni ku gab gab maa. Yaa nyini chaŋdili maa yaɣiya. Mi maa alaafee bo. Alaafee beni. Lee piri tɛhi noli ŋɔ puuni. Zim maa m-bala. Man yɛli a lee a lee dam zim maa nyin zaŋ maa nuu kɔŋko dam di bi tu ni a zaŋ di mini a teengi zaa n-zaŋ dam zim. Ah, okay. Don, yi mali alaafee di ni labi yiŋ ka che yi daa promise ma pam. Ka yi yɛn dolisi na ti nya yi daalaafee. Din ŋuna ni labi yiŋ polo. I be chairman, oh, one naira. Ni Dagbaŋ yila headmaster. Ladies dama Now because of you, baby, because of you. Now because of you, baby, because of you. Oh, your love behind me past to the more. Even if you like, I could chop panadol. Give command, I could cross China wall. Yeah, baby, all for you. Now because of you, baby, because of you. Now because of you, baby. Shit! Dem shije. Wait, bro. Na turuwa. Gaari maa ba. Sichiri ku kpa bahi shɛm maa. Eh, gaari maa ba. Ʒe varanda maa ni. Caravan. N zaŋ pa zaŋ ŋɔ maa na. Hai! Wula. La ilaha illallah Muhammad rasul. Bro. Pona akuma. Akuma. Kosoro maa ni. Oh. Don pɔŋɔ din ka tiri Di pa taali lihi gaari maa shɛli yɔri ka a paana ka ti chaŋ stress chɛri ni yoyo. Anzo, bi kpima kpima ŋɔ maa yaa. To zuɣu ŋɔ. Naama zamba tali m-bala. Ɛhɛn because zamba ka o kana ti niŋ ti ka chaŋ ŋɔ maa. Ah! Di yi nyɛ ti yaa daawom gba mari naan so. Ah! Kai. Naawuni yɛn bo o ti ti ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. Naawuni bo. Bro, a ni nyɛ ʒi shɛŋa ti ni ŋmari maa, ti yim din ni. Di bi viɛla. Bia maa ka ti paɣi laɣirigu m-bala. Ti yim o yɛla ni ka che ʒiri maa ŋmabu. Ka shɛli din ku nahindi tiŋa maa zaa lala ʒi shɛŋa ti ni ŋmari maa. Paɣa n-tooi ŋɔ maa niŋ ma. To yi ŋɔ gaari ka ti zaŋ ti lahi zaŋ ti zaŋ bahi zaŋ ti ŋɔ din bala maa asiba maa din maa ŋɔ yɛn ka Di chaŋ ti da shikuru. do do mali do baali Ti chaŋ ti da sichiri. 5,000 n-gu. Ti chaŋ ti chaŋ ti P, eat all. Eat. Di ne nyinaa. Eat all. Eat. P, P, eat. Eat all. Eat all. Di ne nyinaa. Me na me ma wo. Eat all. Yi na baka. Ka ba kpɛ kpɛna ti ʒiya la. Ni zaŋ gaari maa ti bua maa zuɣu ti ʒi shɛm. Sichiri ŋɔ ka ti dana na a zaŋ paai ti o. Zaŋ na. Yina na ni taadama ni taadama ka bua maa ŋun ʒila sichiri. Pii. Eat. Amna. An gbubi shikiri. Umar zaa. N paɣa nuu ka tooi kom zaya la. Mama P. Awo ka n tooi kom zaya paɣa nuu. N be yili ni ka ti ŋmanila bɛ taɣi ma mi na ti ni, ka di nyɛ n haai n gba. Ka Naawuni beni m mini ŋun puli ni yi bi me yili mana shee ka bɛ me yili. Ka chɛ yili ŋɔ maa ŋun baŋ so. A nyaya, sokam ni o tɛha ni nyɛ shɛli. Man ŋun o Yuŋ ŋɔ yɛn chaŋla Maka ka me jirambisa ka ti loori gahinda dibaayi. Jirambisa shɛli ni yɛn me maa buku pishi laasabu ka n yɛn me. A ni nya yiŋɔ liɣirinim maa yaa? Bɛn ku yɛn niŋ nyɛla liɣirinim ka be yiŋɔ maa. N ni me ya n-gari ba, ka da loorinima n-gari ba. Bɛ bi niŋ binshɛɣu. Yil shɛli ti ni be ka bɛ kariti ti gindi di yɔri zuɣu biɛɣu kam ŋɔ maa, ka yɛri ti yɛtɔɣ yoya ŋɔ maa, ɛɛn? N yɛn mɛla yili ŋɔ ti tib o, ka chɛ ka fɔŋ maa zaa ka bɛ bahiri saɣiri nimaani. Maa ni niŋ lala. Maa. Boltima, man mi la kaman ti ni ʒe ti n ku gbaai kaman yili ŋɔ ti ni yɛn be shɛm bee kaman biɛɣ shɛli ti ni yɛn laɣindi kaman din yɛn chɛ ka ti mini yili ŋɔ paɣa maa yɛn yili ŋɔ lana. Ka ti biɛhigu maa o ni be ti shɛm maa bee o ni be ti shɛm maa ka di baligi. Amaa yi zaŋ ti na ti ʒili ka di da jiramiisa ka di nyɛ n-da loori bɔŋɔ. Yiri chɛrimi ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm, ka yiri ŋɔ biɛhigu viɛla ka ti beni. Ka yino ŋun ku be yi ŋɔ labi be yi ŋɔ, a takahili ku nyɛ shɛm m-bala. A di karita ka a ma gba yi dam maa ni chaŋ maa, n suhir a ni a niŋ bɛ yini ka ti kuli. Nyɛ furum mu, a furum ma, amaa a yi yɛn tɔɣi kpɛma di ku tuui maa. Nyama Maimuna, a ni kpe n yidana maa pam, ka a saha ka a nini kpe m-be yɛli. Ka ŋun lan nyɛ a yidana maa? Ŋun lan nyɛ a yidana maa ka o nini ku tooi nyini a yi yɛli ma a yidana maa o bi zaŋ ti be bee Saudiya? O n-kpuɣi paɣa nimaani ka chɛ a. A gba ni lan zaŋ a biŋŋmari bee kurili maa m-bɔri ni a zaŋ li n-lo n-fuhi niriba. Ŋun lan nyɛ a ninkurugu n-nyɛ a. Yɛm ninkurugu n-nyɛ a. Din chaŋ maa tuya ni a mali bee yili. Ka a lab a maŋa. Yaɣa yina maa, a ni yi kura maa, yɔɣu maa n-kuna maa nti lab a maŋa m-be haya yirina hal ni zuŋɔ. Out! Out! Bɛn yoma ni pɔbili neebu. Oi! Greda, eh, Debla, Debla, n kan yɛri ma ma si damdi ka a nyɛ Mani n-daa dɔɣi niŋ a suuna ka a yuli bolibu kpama. Mani n-daa dɔɣi n-niŋ a suuna ka a yuli bolibu ka di kpama. A wato man ni yi man ni yi chaŋ daa maa nyin nya yili ŋɔ ɔga. Ka yi mali yɛtɔɣa ka a kana ti teegi n varanda m-paya n-guhiri a suhuyubu. N ŋɔya, yili ŋɔ mi ni haai mi beni, amaa sokam bi kɔŋ dundoli ni. Boli taali ka yi zaŋ yi mushiba ni yi daali balaayi ni yi fitina ni yi daɣiri ni yi jɛbɔri ni yi fara biɛhigu n-zaŋ ti zaŋ ʒili dundoli ni. Wato ni yi zaŋ yi doro n-lo ma bee? Ma fara maa doro m-bala. To chɛla n zoya n-zani ya. Sinini, nyin ka n nini tiɣi ʒi ŋɔ zaa. M bɔrimi ni a tɔɣisi ma Naawuni zuɣu. Yi ʒi kpe ŋɔ n-gbaari saawar shɛli. O turi o turi ya mi bee? O turi ma mi? To. Baawa. Noo ne yi ti tali din gari yini ŋɔ. To zaɣ viɛlli n-ti nyɛ li. To amaa man mi mi ni a ku tooi labili lɔɣu kuɣili. A yi ni bi tiɣi yini ŋɔ a ku nya din gari ŋɔ maa. Yiɣisimiya! Zaliya munaafichi tali yiɣisim kpe. Ai! Yiɣisimiya! Ai Debra! Debra! Man ka a gbee na? Eh? Man ka a gbee na? Ai n ŋɔ wahala ka a yɛn niŋ. A gɔɣimi yaa, a kpakpama be a nyaaŋa yaa yoli nyɛli n yiŋ ka a be ka a yi yili ŋɔ. Nyama great. Nyama, kama kama dundoli. La la nya nya te chɛ ko doli ti. A dundoli ni bɔ a ka ti kpari ti dundoli ka a doli. A baŋ a ni wɔri piɛli o. Zuli yɛn zaa n nina kɔŋla kahigu. Hey! Ka chɛ a ka paɣa n gba mi ka paɣa. Naawuni ti ni di ʒiya ŋɔ di di tu ni a mali paɣa ka n gba mali paɣa. Naawuni zuɣu a ti ni ka paɣaba maa dini n-nyɛ wɔri maa ni fiɛbi ti shɛm maa n ŋɔ ti di bi gɔɣi gɔɣi ba do duu. A nya yaa ka Igbo bihi ŋɔ maa tiri yuli nyɛ yino n di zaŋ a ti di n baligi wɔri maa bee wula ka a nya? A mi nya a ni yɛli shɛm. Igbo bihi maa ti malila liɣiri, ma ti ka liɣiri. Zuŋɔ daba ayi paɣa ŋɔ ni yiɣisi ti zali duu ŋɔ yɔri zuɣu. O bi chami ka ti siɣiri kuliga m-paɣiri o shinshɛri m-paɣiri o piɛtonima. Din pa ti nam mini jinyɛ biɛla ni ti tooi ka o na chɛ ti baɣili yino ŋɔ zuɣu n-wuhiri ba kariti. Ɛhɛ. Kparo. Ɛhɛ. Dagbamba n-yɛliya, Naa bi tum zuɣu biɛɣu tuma, bɛ bi puhira naa zuɣu suŋ. N daa nya li. Naawuni zuɣu nyin dee chɛ ka ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm yaa. Ɛɛ, yuŋ ŋɔ ti yi ma nti nya so n-ʒi n-kuna. Ŋun dee na paana ka ti kɔbigi lu. Ɛɛ? Ka a da a dini ka n gba da n dini. Din tɛhiri mani ŋɔ maa yaa, a yɛn da a dini ka n gba yɛn da n dini. A yɛn da a Igbo bila ka n yɛn da n Igbo bila. A bi tɛhi ni din kɔɣisi. Maa mi ni ʒiya ŋɔ maa, saŋkɔɣu ka n sani ka n ʒiya ŋɔ maa. A din beni kuli nyɛla zuŋɔ ti kuli ʒini ti be m-mɔmmɔ n-tum tuma m-pa shɛli ti ni nya liɣiri n-lee deei n-da. Ka a daa din ka n gba da n dini. Ti ba ti bi tooi da gba ti ku da yino gba din saɣisi. Ka ti laɣim niŋ. Mali bi chihi. Ai! Chɛri. Chɛri din ka booni gala maa. Ka ti zaa laɣim niŋ o. Ai! Kparo ma ka daŋ nyɛ mina o. A ni na yɛli shɛm maa woi, di ŋmanila n hankali. Ka a yɛn niŋ ka ti zaa yɛn laɣim niŋ paɣa paɣa yiŋga maa. Ti yi niŋ lala maa, m mi na ku tooi lan tim ti N daŋ bindira. nya, ma ka daŋ nyɛ ti. Chɛmi ti zaa ha yɛla yili ŋɔ beni. Din ŋuna di ka taali ti yɛn nyaya ti nyam bi ʒiɛɣu ŋun na zaya ka nyɛ zaɣ kpɛ o. Oi, di maa ti yɛn tum tuma n nyɛ bi ʒiɛhi ʒiɛhi maa. Ka o mali nɛma viɛnyɛla. Superior n daa lahi kariti Igbo bihi maa. Bɛ gala ka o daa niŋ maa. Zamba ka o daa yɛn niŋ ti ma. Naa superior ŋun daa niŋ. Bɛ mi labina, ma bi labina. N bi labina. Oi Allahu Akbar. Tiŋa lu alaha shɛm maa. Mala. Ka binshɛɣu kam zaa ku bɛ n kɔhira. Ka Igbo bihi gba ti kana a ku bɔrila paɣa ka a yi ti da. Ka a yi ti da. Ka ŋɔnim maa zaa ku beni o nyam binshɛɣu, afanim bi yɛri di yɛla, nanim bi yɛri di yɛla. Bɛ so bi zabiri bɛ zuɣu. Ka fo ka ʒiya ka yuuni ba. Zina bee zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. Naawuni zuɣu. Naɣ so ŋma aya, ka o ni ŋma aya shɛli maa ni di kani. Ni dini maa kani. Ni dini maa viɛla. Afa na tuma m-bala o. Ka nanim mi pa ti kɔhibu ni ka bɛ kpa. Ka bɛ kpa. O ni yɛn ŋɔ lu a na. Where are the boys? Hey, Massa! Where are they? first time one wey you no wey you no dey pay the money why? Wetin that? Where dey the guys? Especially the short one. He fuck me 10 times. Don't dey pay me my money oh. My friend come out and pay me my money oh. Where dey the boys? Where are they? Hey! Master! Where are the boys? Wula ka where are the boys? Where are the fuck? Wula vurubara. Ka da ni ka ni sokam biyo na du kan ku jina mani mani mani. Me, I no understand wetin you dey talk. Where dey the two guys? The short and the tall one, the dark ugly one. They fuck me. The short one fuck me 10 times. You no pay me. And the short one too. He also fuck me 5 times. This morning they fuck me twice. This one twice. They don't pay me my money. Why? Why? See, oh no. Ya ya to sha mugum da pepe eh yinwo za ngu su yinwo bi tuwon. Jama tuwon la. Master, let them come out and pay me. Ya cham ti je tuwon la re. Tuwon tem tuwon. Wo bi ne. Mangura ha no no yo. Master, my friend call them for me. Hey! Who is in this house? Ya cham tuwon la bi tuwon sare. Tuwon la eh cham tuwon do pe. Cham Me, I don't know anyone there. I know this only two boys. Do je tama. Those boys fuck me. They don't pay me my money. Fuck them for me. Cham pe cham pe pe. I said eh, the short one, he fucked me 10 times. You don't pay my money. And then that tall ugly one, he also fucked 5 times. They don't pay me. This one, they fuck me too. This one too. Fucking, fucking, fucking. Where are they? It's cool. Oh, master, where are the they? The mommy is here. The owner of the house is here. The mommy. Jump to you. Go and tell him. The owner mommy. of the house. Go. She's there. The woman there here. Hey. So I should knock her. Hey, knock him. Tell her. I should knock her. Hey, she will pay me the money. Hey. She will pay me the money. Why did they Jump to Euro. Go tell him. Jump to Euro. What do more? Go and knock him. Tell her. Hey, madam. Tell her. Hey, woman. Woman. My friend, madam, please come out. Madam. Madam, please make it come out. Oh. Me, I want to talk to you. Oh. BTB la. Madam. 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 Madam, good morning. Madam, please, I want to talk to you. No, Madam, me, those two boys, where are they? They fuck me. The short one, the way he can fuck. He fuck me 10 times. Why you don't pay me my money? The short, the tall one to the ugly one, you also fuck 5 times. They don't pay me my money. This morning they fuck me again. They don't, where are they? I'm here for so you. Oh, madam, madam, hey, talk to me. Hey, madam! Ah! Where are those boys? They fuck me. They don't pay me my money, and they talk to you. Where they shout? Wait, be that? The voice fuck you. It mean fuck you. It mean fuck you. You don't fuck me. The boys fuck me. Call them. Let them come pay me my money. Madam, me, I don't understand where they talk. Oh. Me, I don't understand where they talk. Call the guys. Let them pay me my money. Hey, hey, madam. It be me why they talk that way. Eh? Madam, you don't know me, eh? Me precious. You don't know me. It be me fuck you. Eh? You don't fuck me. Eh? Your house people fuck me. Call them for me. Do you Let know them pay me my money. Let me ask you something. Do you know Papere? Papere, do you know Papere? To work to work and work Papere ka ka cham Me leave that rubbish. Leave that rubbish. Call them. Leave that rubbish. Can I too, madam? Hey, madam! Madam! Madam, you touch me. I swear. Nigeria, I swear to God. Nigeria, I go call police. What? I go report you. Madam, Shit, I swear to God, you are done. You are finished. I swear, I go to arrest you. See, you finish. See, me. You don't know me. Eh? You don't know me. You precious. You fall down on me. I swear, madam. You swear. Today they will arrest you. Wait. I swear they will arrest you. I don't tell me. Madam, you don't touch me. Let me. You don't touch me. Me precious. You don't touch me. Let me I ask you swear something. today they will arrest you. Go back. Kuluma, Nigeria. You are finished. I swear I'm going to. They will arrest you. They They will arrest you today. Binshɛɣu din doli kpatari As for the boys. A ni ku nya ka so nya malaika ka a bahi ti wumdi malaika maa tahi o na. I said they will arrest Nyam shɛje. Continue speaking rubbish. I dey come. I go come back. Stupid. Do not touch me. You Do not touch me. You don't have right to go kpakpili yiŋa and eat and dance and go yuɣim pini yiŋa and go toilet. Continue speaking that rubbish. Sia, come here. I swear, this woman, eh? I swear today. Wait. Today you are finished. Wait, marry the woman. You are finished. Marry the woman. You don't try me. Madam. Oh no, she. You don't try me. Idiot. Masi, Masi. Wait, see boy. See boy. So you didn't buy a young. Yiri baa fo na so ŋun ni tooi kpɛra yili ŋɔ nti yɛn noo yɛn gbaala mani man yaa naara ni guhi o ka o baŋ. Wula wula eh ni wula eh Man yɛla mi ŋun nyuhi ko ka a ti niŋdi shɛm maa. Yɛlima yɛlima ŋuna nyuhi. Yes my lord. La ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shɛja yoli daa n-tuuri wa ŋun nɔri kaɣitikaɣiti ka bintula m-be o naba ni ŋɔ. Binyɔɣifu binyɔɣifu ŋun ba ti ka o kuma o kuli malibu ŋɔ, a mi a ma ni kpi tin shɛli. Yesu maa daa tim ka n kahi ma kuma n-ʒiya, Yimna, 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 yimna. Ɛ wato nyin nyih o mi ni o kana nti gbaai ma. A kpaari o mini baa wa mani n-dɔɣi ba. Oi, takahidirifu, a ka tɛha, a ka sense, silimiinsi yɛli ni sense, n-tammi yi bɔbili maa n-naan zaŋ li ti o sense ka o chaŋ ti bo sense shee. A ba n-daa kpi takahidirifu yi mali kuli maa. Duu ŋɔ ni yim biɛli ŋɔ maa yi yɔri duu yɔri. Nyini, a ku lihiri ka nahi n-nyɛ dindi ka lan to ŋmaligi n-nya m-pa a yidana maa yi ka yɛm nyin ʒini a wuhi o yɛm. Naa n-deei ŋɔ suhu. Naa yi di bi deei n suhigu, yi mi yili shɛli ni ŋɔ maa fɔŋ ŋɔ zaa yi nya di kpee. Tɔ Naawuni deei ma n suhigu maa. N chɛ mi chɛ a taali dunia ŋɔ mini dahin kiyama. Naa n-chɛ ka yi bɔbili ŋɔ kana nti duhi n suhuduɣiri shɛm n-duba Naawuni ni duhi a suhi. Takahi a biŋmaa ŋɔ a ba ni kuli chi ka a ni a chɛmi jɔ a ka kani. A taba zaa chanila jɔ a ka kuni maa ni kuli maa, a ni kana yiŋɔ a lan labi a ya. A lan labi a ya. Ka daa ti niŋ ma m bia wula. Man pun yɛli saha shɛlikam, Naawuni pun deela man suhigu. Man suhigu n-deei ka yi nya duri biɛhi ŋɔ. A ni kana maa sambani ni ka a doya. Naawuni yi di bi deei n suhigu, a naan nya dooshee dɔni. Yi ni lihi yi fa ŋɔ ni zaaha, n yili ŋɔ tatabo beni. Ku lihi n yili ŋɔ di kpee be fa ŋɔ ni, ka n kpee beni. Dinzuɣu man ŋuna Naawuni pun deela man suhigu, ka yi ni lan yɛn suhi ti ma ka di niŋ ka yili ŋɔ zaa ka nyini bari nyaŋ ba. Ni ni wula? Yili ŋɔ zaa nyini m-bari nyaŋ sokam, ka a kul ni to a zaŋ na zaŋ a napɔŋ to tiŋa ka sokam niŋgbuna sɔhigi. Ka daa di kul ʒini a yina nti guhi a kpiŋkpaŋ ka yi bɔbili puhi bɛ maŋ suɣuro. Wato yi zami ni bɛ nya bɛ ni yɛn ku so ma paɣ kpɛm shɛm, bɛn ku a ma ka na bi ku ma. Mani man ni ku be shɛm ŋɔ laa ka ba yɛn deei ma bɛ n kurigi ma na ma mi bɛ n kpi. Wubiga a ni ʒiya yɛri ma a ni bo o. Ai Naawuni zuɣu chɛ ma saŋa yɛla chɛ ma. Maimuna, Waa Naa kpaŋmaŋa, Naawuni ni niŋ a barika niŋ a ni, Naawuni niŋ a faan niŋ a ni. Nyini n-yihi ti kum ŋma Dagbaŋ, n-yihi ŋma ŋa m-pirigu, n-chaŋ ti nyihi ŋma Nanum, n-chaŋ Bɔku nti nyihi ŋma ba, ya ka a bi nyihi ŋma? Naawuni zuɣu ti mi zaa di ka afa ni, amaa zuŋɔ a ti kum ŋɔ ŋuna n-Duuma Naa ni tahi a Maka. Naawuni ni tahi a Maka. Kamina, kamina, amaa di zaaha shɛli a nyihimi ŋmalila yoli, amaa a nyihi ma ti kum shɛli ŋɔ, Naawuni ni tahi a Maka. Maa wumya, ee ŋɔ polo ka niriba bo ŋɔ polo, Naawuni ni tahi a Maka, mani m-polo ka ti puhi jiŋli kpara, Maka beni m-polo. Kamina, n ni yɛra ka a ŋmaligiri chani maa, o a yi kpɛm ti gbaai a baaji yi yili ŋɔ, a yɛn zaŋla n duu saafɛ ti ma, ka bɔ yɛn wuhi ni a saɣisi yaɣi ni a ʒiya ka n tura. To nyam o, ka nini yɛli ma ni Yes my Lord n-wuhi yi bɔbili n duu. To man naan ku ti gba o Yes my Lord. Ŋuni n-yɛli ni nyini n-wuhi yi bɔbili maa n duu ni o kana ti kpahi ma ni m mani su yili ŋɔ. Yes, man ʒiri su yili ŋɔ, landlady mani. Naawuni ni bɔhi yi zaa yili ŋɔ maa n-shee yi Naawuni. Yi ban be yili ŋɔ maa m bi niŋ ya yɛda. Amaa baaba mi kpaari o. Naawuni zuɣu yi bɔbili shɛli yi ni goli ŋɔ, yi goli, yi goli, yi goli bihi kpaliŋkpaa. Bɛn ti zaŋ paɣiba n-doli ya ni yi goli Naawuni zuɣu ka yi kɔŋ li golibu. Bɛn ti bo loori golibu ka yi tɛhi ni paɣa ka bɛ yaa zaŋ la maa ka zo n-kpe mɔɣu. Yili ŋɔ mini ya kpe n-saɣi zuŋɔ. Man mini shia je ku lan kpe yili ŋɔ. Yeah. Ban bɔri ni n dala bini ka di bela kpaale ni. I no dey like cocoa with spoon n voori mi. N yila ŋmanila Charlotte shinkaafa di tuɣiri mi. N ŋmanila Black Moon ni nyɛ paɣa viɛlli n guuri mi. Chama bɛ bi kɔhiri Ai, n yaba zana. A bo ni bɛ yɛn nya jɛrigiya. Wula ka noo yɛn ŋuni gala zuɣu ka a vaai gala ka kɔrigi noo maa pa n-ŋub o ka ku ʒiya. No biɛrimi.